كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур долу дакъа سنن الوضوء, ламаз эцаран суннаташ. Дуьххьарниг السواك, сивак хьакхар ду. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. Сан умматан хала хир дацахьара, ас цаьрга омра дийр ма дара сивак хьакха аьлла, хӀора ламаз оьцучу хенахь. رواه أحمد وحسنه الألباني. ТӀаккха сивак хьакхар ламаз оьцучу хенахь бага хи кхорзуш йолу меттигахь, хьокху олу Ӏелимнаха. التسمية, шолгӀаниг бисмиллахӀ алар ду, لحديث لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه аьлла долу хьадис долан дела. Ламаз эцар дац АллахӀ цӀе ца яьккхинчунна, иза ламаз эцарна тӀехь. То есть ламаз эцар кхочуш дац аьлла. Хьадис гӀийла ду, делахь а, стагана болчу муӀасиринаш, цхьаболу Албанис цара хьасан ду аьлла. Ну, делахь хьадис гӀийла ду. Ну, суннат ду, бисмиллахӀ алар ламаз оьцучу хенахь. КхоалгӀаниг غسل الكفين ثلاثا في أول الوضوء. Ламаз оьцучу хенахь, дуьххьара ламаз оьцучу хенахь кхузза ши куьг дилар. حيث وصف عثمان رضي الله عنه وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فقال. ХӀунда аьлча Ӏусмана элчан ламаз эцаран куц дуьйцучу хенахь аьлла: دعا بالماء, хи да аьлла, схьакхайкхира цо, فأفرغ على كفيه ثلاث مرات, шен шина куьйга тӀе кхузза хи доьттира цо, فغسلهما, дилира цо уьш кхузза. ثم أدخل يده في الإناء, цул тӀаьхьа шен ши куьг пхьегӀан чу диллира цо, то есть хи хьаоьцуш. الحديث, то есть أكمل الحديث боху ду. متفق عليه. ДоьалгӀа долу суннат المبالغة في الاستنشاق. Иза марха хи кхарзар ду иза. МубалагӀа иза кӀорга чу кхарзар. لحديث, хьадис долан дела: بالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Бага хи кхарза, кӀорга чу кхочуьйтуш ду мара, хьо марха долуш виссалц. Марха долчу хенахь оццул кӀорга мара чу ма кхарза хи. رواه أبو داود وصححه الألباني. ПхоьалгӀа تخليل اللحية الكثيفة. Юкъ яьлла йолу маж иза нилх яккхар. Цу юкъ куьг дохуьйтуш, иштта хи кхачийтар. لحديث أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча, عليه الصلاة والسلام, вара, إذا توضأ أخذ كفا من ماء. Цо ша ламаз оьцучу хенахь хи, цхьана куьйга хи хьаоьцура цо, فأدخله تحت حنكه. ТӀаккха шен чӀенг йолчух лоуш юкъ дахийтира цо куьг, فخلل به لحيته. Цуьнца шен маж иштта нилх яьккхира цо, тӀаккха цу юкъа куьг дохуьйтуш, цу юкъа хи кхачийтира цо. رواه أبو داود وصححه الألباني. Ялхолгӏаниг суннат أخذ ماء جديد لمسح الرأس. Керла хи эцар ду, коьрта хи масхьа дечу хенахь. ففي حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: ومسح برأسه بماء غير فضل يده. Элчано, عليه الصلاة والسلام, коьртах масхьа деш куьг хьаькхира, шен ши куьг дуьллуш дисина долу хи доцуш, керла хи ийцира цо. أخرجه مسلم. ВорхӀалгӀа долу суннат تخليل أصابع اليدين والرجلين. Шин кога а, шин куьйга а пӀелгаш юккъе хи кхочуьйтуш, цу юккъе пӀелгаш дахийтар. لحديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأت فخلل أصابع يديك ورجليك. ТӀаккха ламаз оьцучу хенахь шин куьйга а, шин кога а юккъе хи кхачийта. Тахлил боху, хӀокху сурт тӀехь вайна гуш ма-хиллара ду. Жимма цхьа размазанный санна ду хӀара сурт. Иштта вайна гуш ду хӀокху сурт тӀехь. Вот иштта когаш а, куьйгаш юккъе хи дахийтар ду иза. ПӀелгаш цу юккъе бохуьйтуш. إذا كان الماء لا يصل إلى ما بين أصابع الرجلين واليدين إلا بالتخليل. Нагахь санна и пӀелгаш а, кога а, куьйга а пӀелгаш юккъе хи кхочуш дацахь, пӀелгаш цу юккъе дахийтича бен, فالتخليل في هذه الحال يكون واجبا. ТӀаккха и тахлил, цу юкъа пӀелг Ӏуттуш хи кхачийтар, иза важиб хир ду. لأن ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. ХӀунда аьлча важиб ша эцу хӀуманца бен кхочуш ца хуьлуш долу хӀума иза важиб ду. Нагахь санна цу юкъа хи кхочуш далахь а, ахь юкъа пӀелг ца бахийтича а, тӀаккха цу юкъа пӀелгаш дойтуш хи кхачийтар суннат ду. ПхоьалгӀа, аьлча бархӀалгӀаниг суннат التيامن, аьтту агӀор дӀаволавалар, أي البدء باليمنى قبل اليسرى في اليدين والرجلين. Иза ахьа аьтту агӀор дӀаволавалар ду, когаш а, куьйгаш а дуьллучу хенахь, аьрру агӀор ахь диллале. لحديث عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дезара аьтту агӀор кога-мача юхарехь а, وترجله, тӀаккха шен мес хӀума а шаръечу хенахь а, وطهوره, ламаз эцарехь а, وفي شأنه كله, массо а хӀумангахь а аьтту агӀор дезара цунна. ИссалгӀаниг суннат: تثليث الغسل في الوجه واليدين والرجلين. Иза кхузза-кхузза йилар ду меже, то есть юьхь кхузза, ши куьг кхузза, ког а кхузза. فالواجب مرة واحدة. Цхьазза йилар важиб ду, ويستحب ثلاثا, кхузза йилар мустахьаб ду, суннат ду. لفعله صلى الله عليه وسلم, пайхамара иштта динан дела. فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرة مرة. ТӀаккха сецна диъна долуш ду элчано цхьазза юьллуш меже ламаз эцна аьлла, ومرتين مرتين, шозза йиллуш эцна аьлла, وثبت أنه غسل وجهه ثلاثا ويديه مرتين. Иштта сецна элчангара цо юьхь кхузза йиллина, ши куьг шозза диллина аьлла. ИтталгӀаниг الذكر بعد الوضوء. Ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа хӀара доӀа дар ду. لحديث, пайхамар аьллан дела: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول. Шух цхьа а ма вац ламаз оьцуш, эцна ма-деза массанхьа хи а кхочуьйтуш, цул тӀаьхьа цо ала олуш: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. И цо аьлча, إلا فتحت له أبواب الجنة, цунна ялсаманин неӀарш схьайоьллуш бай. الثمانية, бархӀе а ялсаманин неӀ. يدخل من أيها شاء, шен луъучухула дӀачугӀур ву и стаг цу ялсамане. Иштта ламаз дина ваьлча олуш хилларг. نواقض الوضوء, ламаз дохош долу хӀуманаш. النوم ناقض, наб ламаз дохочу хӀуманах ду. ТӀаккха ламаз дохош йолу наб муьлха ю? هو النوم المستغرق الذي لا يبقى معه إدراك على أي هيئة كان. Иза и наб ю, иза стаг кӀорге чу вуьгуш, то есть набаран чу волуш, мустагӀрикъ. ТӀаккха цуьнца эцу набаран чу ваьлча, стаганна цхьанна хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьу иза. То есть цхьанна гондахь долу, лелаш долчу хӀуманна тӀекхиар доцуш, муьлхха куьцехь и хиъна Ӏаш валахь а, нисса и ваха хиъна валахь а, тӀаккха дӀатевжина и валахь а, башхалла яц. أما النوم اليسير فإنه لا ينقض الوضوء. Амма цхьа кӀеззиг йолуш йолу наб цо ламаз доха ца до. لحديث أنس رضي الله عنه قال, пайхамар аьллан дела, или Анасо аьллан дела, то есть: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظرون العشاء الآخرة. Элчан сахьабаша пхьуьйра ламазе хьоьжуш Ӏара уьш, حتى تخفق رؤوسهم. Церан кортош вахьтовла Ӏара уьш, набаран кортош вахьдоьлхура церан. ثم يصلون, цул тӀаьхьа ламазаш дора цара, ولا يتوضؤون, цул тӀаьхьа ламаз ца оьцура цара. То есть церан наб кхетар, набар тар озор ду иза, гондахь лелаш долу хӀуманна тӀекхиар долуш стеган. Цо ламаз доха ца до иштта набаро, амма хьо набарна чу воьллехь, тӀаккха ламаз доха до цо. Дуьххьарниг, делахь а дара, шолгӀаниг лаьррахь дика дара. كل ما خرج من السبيلين. Шин бехкийн меттехула ара мел йолуш йолчу хӀумано ламаз доха до. سواء كان بولا أم غائطا, башхалла дац, хьатӀа гӀуллакх делахь, доккха гӀуллакх делахь, أم ريحا, я хӀаваъ делахь, أم منيا, я оралла елахь, أم مذيا, я мази елахь. Иза дуьххьара адам борша стаг меттах ваьлча йолуш ерг мази олу. أم وديا, я вади хуьлийла, вади иза Стаг цомгуш хилча, дукхахьолахь шийлачу хенахь хуьлу иза, хьатӀулг хиллачул тӀаьхьа йолуш ерг ю вади. أم غير ذلك, я кхин хӀума хуьлийла башхалла дац, من إفرازات ونحوه, то есть кхин йолу выделенеш или цунах тера хӀума далахь, цо ламаз дохадо. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьлла дела: أو جاء أحد منكم من الغائط. Шух цхьаъ, масалан, схьавеача доккхачу гӀуллакхера аьлла дела ду кхузахь. ТӀаккха, то есть, стаг шен гӀуллакх хилла, хьатӀа гӀуллакх далахь, доккха гӀуллакх далахь хилча схьавеача, ламаз эца деза. ولحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. АллахӀ Дала ламаз къобалдийр дац шух цхьаьнгара, цу ламаз карара даьлча, цо ламаз эццалц. ШолгӀа долу хӀума زوال العقل, стаг хьекъал дӀадалар, أو تغطيته بسكر, я, масалан, и хьекъал дӀахьулдалар вахарца, то есть къаркъа мел хуьлийла иза, أو إغماء, я кхетам чуьра вели иза, أو نوم, я наб кхийти цунна, أو جنون, я хьекъал чуьра вели иза, я, масалан, наркоз елла цунна. لحديث صفوان بن عسال قال: كان رسول الله عليه الصلاة والسلام يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام тӀаккха ولياليهن. Элчано омар дора тхоьга, тхо мусафирш долу, сафар кхузахь, яъни мусафир. Мусафирш долчу хенахь тхан тӀе йохна маьхьсерш дӀа ма яха аьлла, кхаа дийний, кхаа буьйсанний, إلا من جنابة, лийчар тӀедоьзчий бай. لكن من غائط وبول ونوم. То есть, делахь, тӀаккха цу тӀе масхь дар стагана мегаш ду, я доккха гӀуллакх хилча, я хьатӀа гӀуллакх хилча, я наб кхетча. Цо ламаз дохадо, тӀаккха, но маьхьсерш дӀаяха ца еза, цунна тӀе масхь дичий кхачам бу цунна. Амма жанабат тӀедоьжча, тӀаккха лийча веза иза, тӀаккха маьхьсерш дӀаяха а еза цунна. وزوال العقل بالسكر أو الإغماء والجنون ونحوه أبلغ من النوم. ТӀаккха ونوم элира-кх наб кхетарца цо ламаз карара доккху. ТӀаккха и наб кхетар цо доккхуш хилчи, вахарца дӀадалар хьекъал. Я кхетам чуьра ваьлла, без сознания ваьлла, вахьа вожарца, я хьекъал чуьра валарца, иза кхин а чӀогӀа ду хьекъал дӀадаларехьа наб кхетарал а. Цундела иза ламаз дохочу хӀуманах ду. КхоалгӀа долу хӀума مس فرج الآدمي بلا حائل. Иза адамийн бехке метте хьакхавалар ду, юкъахь пардо доцуш. لحديث بسرة بنت صفوان رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлла: من مس ذكره فليتوضأ. Шен бехке метте хьакхавеллачо цо ламаз оьцийла аьлла. وعن أم حبيبة رضي الله عنها أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من مس فرجه فليتوضأ. Иштта Умму Хьабибас аьлла, пайхамара аьлла, шен бехке метте хьакхавеллачо ламаз оьцийла цо. ТӀаккха فرجه аьлча, цу юкъа зударий, тегарий боху. وكلمة فرجه аьлча تشمل عضو الرجل والمرأة قبلا كان أو دبرا. ТӀаккха фарж аьлча, цо чулоцу тега, зуда, шинне а бехке меттиг. Хьалхара я тӀехьара башхалла дац. أما مس الخصيتين والأليتين فلا ينقض الوضوء. Амма хисия, тӀаккха стеган бехке меттиг, масалан, цунна эцу шина хӀуманах и кхетчи хьалхара, хьакхавелчи, я الأليتين, ягодиц, стеган, я зудчун башхалла дац, цу тӀе куьг кхетчи, فلا ينقض الوضوء, цо ламаз карара ца доккху. Именно ذكر, я фарж, цу тӀе куьг кхетчи, ламаз карара долу. Иштта я дубур тӀе куьг кхетчи, ламаз карара долу. ДоьалгӀаниг أكل لحم الإبل. ТӀаккха эмкалан жижиг даар. لما رواه مسلم عن جابر بن سمرة أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаре хаьттира цхьана стага: أتوضأ من لحوم الغنم؟ Ла, тӀаккха хӀун олу цунах? Бежанийн, уьстагӀийн жижиг диъча ламаз эца дезий ас? قال: إن شئت فتوضأ. Я пайхамар элира, хьайна лаахь эца. وإن شئت فلا تتوضأ. Хьайна лаахь ма эца. قال: أتوضأ من لحوم الإبل؟ Эмкалан жижиг диъча ламаз эца дезий ас аьлча. قال: نعم. Пайхамар элира, хӀаъ. توضأ من لحوم الإبل. ТӀаккха эмкалан жижиг диъча ламаз эца. قال: أأصلي في مرابض الغنم؟ Цу стага элира, ламаз дан мегий шена жа чу лохкучу меттехь. قال: نعم, пайхамар элира: хӀаъ. قال: أصلي في مبارك الإبل. Эмкалш чулолуш, уьш ваха ховш йолчу меттехьа, цигахь мегий церан загон? قال: لا, ца мега, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. الشك في الطهارة. ТӀаккха хӀара а дукха адамна оьгуш хӀума ду иза хаа дезаш, сага ламаз эцарехь шен шек валар. Дуьххьарниг. من تيقن الطهارة وشك في الحدث. Ламаз ша эций хаьа цунна точно. Ламаз карара даьллий, ца даьллий, цигахь сомнение ю цунна. حكم ببقائه على الطهارة. Цунна ламаз карахь ду аьлла хьукм дийр ду. ولا عبرة بالشك, кхузахь шеконах цхьа а тергам бац. لأن الطهارة فيه يقينا, хӀунда аьлча и ламаз эцна хилар вай цигахь убеждённо хууш ду вайна. ولا ينقل عنها إلا بيقين. Ткъа убеждение, убеждённо хууш долу хӀума, и санна убеждённо хууш долу хӀуманца бен дӀадолуш дац. ШолгӀа долу хьал: من تيقن الحدث, шен ламаз карахь дацаре хаьа цунна. وشك في الطهارة, ша ламаз ийцира техь я ца ийцира техь аьлла шек ваьлла иза. بنى على اليقين وهو الحدث. ТӀаккха убеждённо хууш долчу хӀуманна тӀедугӀур ду цо иза, ламаз цунна карахь ца хилар. ولا عبرة بالشك, кхузахь цунна шеконах цхьа а чот яц. لأن الحدث فيه يقين, хӀунда аьлча ламаз шен карахь ца хилар точно хууш ду цунна, то есть ша эцна ца хилар. Иза якъин ду цунна, ولا ينقل عنه إلا بيقين. Ну, ша ийцира техь, ца ийцира техь, иза сомнение ю. Цундела иза якъин тӀера, и санна якъин долу хӀуманна тӀера бен дӀадолуш дац. ودليل هذا الأصل العظيم, хӀора йоккха основан цунна далил хӀун ду? حديث عباد بن تميم عن عمه قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة. Элчанга царна стеган хьокъехь арз дира, ламазехь шен цхьа кийрара хӀума арайолуш санна хета цунна, хӀаваъ арадолуш санна хета цунна. То есть сомнение ю-кх цунна. Пайхамар элира: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Иза ламазера аравер вац иза, шена гӀовгӀа хаззалц я хьожа кхетталц. وحديث أبي هريرة عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه شيء أم لا. Стага нагахь санна цхьа ламазехь шу валахь, шен кийрахь цунна цхьа хӀума карийчи, то есть цунна цхьа сомнение хилча, шен кийрахь цхьа хӀаваъ араделира техь я ца делира техь, فلا يخرج من المسجد, маьждиг чуьра ара ма волийла иза, حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Шена иза гӀовгӀа хаззалц я хьожа кхетталц. ТӀаккха хуур ду цунна шен кийрара хӀума араяьлла, ца яьлла. ТӀаккха ламаз, нагахь санна я гӀовгӀа, я хьожа кхетча, ламаз духур ду цунна, и дацахь кхийолу сомнение тӀе внимание обратить ца йо стага. نشاط. ما حكم الوضوء مع ذكر دليله؟ ХӀун хьукм ду ламаз эцарна? Цунна далил хьахаде. عين الشرط والفرض والمستحب فيما يأتي. Билгалдаккха бехкам, фард а, мустахьаб тӀаьхьа догӀуш долчохь. التسمية عند الوضوء. Ламаз эцарехь бисмиллахӀ алар, иза хӀун ду? Суннат ду иза, мустахьаб ду иза, шарт ду иза. غسل اليدين إلى المرفقين. Ши куьйга гола тӀе кхаччалц дилар. إزالة ما يمنع وصول الماء إلى البشرة. ЦӀокан тӀе, тӀаккха чӀора тӀе хи кхачарх препятствие хуьлуш йолу хӀума и дӀаяккхар. مسح الرأس, коьрта масхь дар. نية, ният. التيامن في غسل الأعضاء. Куьйгаш диларехь. ТӀаккха аьтто агӀор дӀаволавалар. غسل الأعضاء في الوضوء ثلاثا. Ламаз вечу хенахь меже кхузза-кхузза йилар. Уьш ша хьахаде. КхоалгӀа задание: اذكر نواقض الوضوء إجمالا. Доцца ламаз дохош долу хӀуманаш хьахаде. والحمد لله رب العالمين.